عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبدل الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Adapun sumbah yang sunat ya Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita belajar tentang rukun sembahyang yang pertama. Rukun sembahyang yang pertama yaitu semalam niat. Niatnya. Niat ini semalam bila sembahyangnya itu sembahyang wajib, bila sembahyangnya sembahyang wajib, maka ketika kita berniat tiga nang wajib kita buat. Tiga nang wajib kita buat. Yang pertama qasad, yang kedua ta'arrud, yang ketiga ta'yin. Qasad, ta'arrud, ta'yin. Tiga bila sembahyangnya sembahyang wajib, tiga yang wajib kita buat. Tiga. Nah, semalam sudah jualan masalah muqaranah hakikiyah ya kah, atau muqaranah hakiki atau muqaranah hakikiyah lawan istihdornya istihdor hakiki. Ada juga muqaranahnya urfi ya kah, dan istihdornya istihdor urfi. Nah, itu perlu itu ya kah, itu perlu dipahami supaya kita itu dasar bujur-bujur berniat. Kada semalam hadisun nafsi ya kah. Nah, sambungannya pulang. Adapun sembahyang sunat, bila sembahyang nang pacangan digawini sembahyangnya sembahyang sunat, apa? Sembahyang sunatnya pulang yang berwaktu sembahyang sunat nang ada memiliki waktu khusus inya. Jadi bila sembahyang wajib tiga, bila sembahyang sunat bang, nah sembahyang sunat dilihat bila sembahyang sunatnya itu ada memiliki waktu nang khusus waktunya. Seperti sunat rawatib kah, ya kah? Qobliyah dia sebelum sembahyang wajib atau sesudah sembahyang wajib. Ini namanya sembahyangnya sembahyang sunat yang ada waktunya namanya. Yang dahulu daripada fardu dan yang kemudian daripadanya, baik sebelum fardu atau sesudah fardu, sembahyang rawatib namanya nih. Dan sunat witir atau sembahyang witir kah? Ini kan ada waktunya nih, imbas sembahyang isya ya kah? Dan sunat duha kah atau sembahyang duha kah, kan pagi. Dan sunat hari raya ya kah, keduanya ya kah. Dan sunat hari raya keduanya, hari raya fitrah kah atau hari raya kurban kah, atau hari raya keduanya ya kah, baik hari raya fitrah atau hari raya kurban. Dan sembahyang sunat yang bersebab atau sembahyang sunat ini kada memiliki waktu pang, tapi ini ada sebabnya. Seperti sembahyang gerhana bulan kah, dan gerhana matahari kah, dan sunat istisqa kah, istisqa ya kah, minta hujan, maka wajib di dalam takbirnya dua perkara. Nah, maka bila sembahyang sunat yang memiliki waktu khusus atau sembahyang sunat yang ada memiliki sebab yang khusus, maka waktu takbiratul ihram dua niatnya yang wajib kita buat. Pertama qasdu fi'lis shalah,
Yang pertama yaitu qasdu fi'li shalah, artinya manyahaja memperbuat sembahyang, sahajaku sembahyang. Bila sembahyangnya sembahyang sunnah, bila sembahyangnya nih sembahyang sunatnya ini memiliki waktu khusus atau memiliki sebab yang khusus, maka waktu takbiratul ihram itu dua aja yang wajib kita buat. Pertama, sahajaku sembahyangnya wajib. Itu yang pertama. Kedua, ta'yin, artinya menentukan waktunya pada sunat yang berwaktu atau menentukan sebabnya pada sembahyang yang bersebab. Bahasa kitanya sembahyang napanya tuh dibuat. Ta'yin itu napanya. Sengaja aku sembahyang duhanya tuh dibuat. Sajaku sembahyang istisqonya dibuat. Atau sajaku sembahyang sahajaku sembahyang sunat sebelum zuhur itu dibuat. Ya kah? Ba'diyah qobliyah ba'diyahnya tuh dibuat. Nah itu tuh dibuat, dua aja namun dibuat ya kah. Dan tiada wajib pada sembahyang sunat itu meniatkan nafliyah pada kaul yang sahih. Dan kada wajib membuat sunatnya. Jadi sahajaku sembahyang duha karena Allah Ta'ala sah. Sahajaku sembahyang tarawih karena Allah Ta'ala saja. Kada menang sahajaku sembahyang tarawih sunat karena Allah Ta'ala, sunatnya tertinggal kada bapak. Ya kah? Kada bapak, kada bapak. Karena bahwasanya nafliyah itu lazim baginya, karena sembahyang sunat itu lazim baginya pasti aja sudah. Karena sembahyang tarawih kada ada wajibnya, sembahyang duha kada ada wajibnya, karena pasti aja sudah sunat. Jadi kalau bisa lagi gini dibuat sunatnya kada apa-apa. Dibuatinya sunat bisa juga. Sajaku sembahyang sunat tarawih kada apa-apa. Sajaku sembahyang tarawih sunat karena Allah ada bapak juga, atau sajaku sembahyang tarawih saja. Ya kah? Jadi bila sembahyang sunat nang wajib itu sengaja aku sembahyang lawan nama sembahyangnya apa? Nama sembahyangnya apa? Ya kah? Adapun sunatnya kada dibuat kada apa-apa, tapi bila dibuat bagus saja juga. Dan hasil ta'yin itu ada kalanya dengan barang yang masyhur ia dengan dia. Kita mentakyin nih, kita menentukan sembahyangnya nih, bisa dengan sesuatu yang masyhur dengannya, seperti tarawih dan duha. Sajaku sembahyang tarawih karena Allah Ta'ala sah. Sajaku sembahyang duha karena Allah Ta'ala sah. Dan witir, sajaku sembahyang witir sah. Dan ada kalanya dengan idhofat, bisa juga mentakyinnya itu dengan idhofat, seperti usolli Idul Fitri, sajaku sembahyang hari raya fitrah. Nah, idhofat namanya nih. Artinya ku perbuat sembahyang hari raya berbuka, hari fitrah kita menyambat. Atau usolli Idul Adha, ya sajaku sembahyang Idul Adha, artinya ku perbuat sembahyang hari raya kurban, sah juga. Dan tiada memadai usolli sunnatul Aid, artinya ku perbuat sembahyang hari raya, nah itu ada sah. Sajaku sembahyang hari raya karena Allah Ta'ala kada sah. Kenapa kada sah? So hari raya napa? Ya kan kada disambat, nah itu namanya kada ta'yin, kada tertentu, kada jelas sembahyangnya. Ya kan? Atau sajaku sembahyang apa misalnya pokoknya kada sah, itu kada jelas ya kan, kada sah. Dan tiada memadai usolli sholatul Aid, artinya ku perbuat sembahyang hari. Kenapa? Karena tiada hasil ta'yin, kada jelas. Khususnya tuh kada jelas. Karena tiada hasil ta'yin sebab ketiadaan idhofat, ya kan? Dan seperti ini ya kan, dan seperti ini atopnya kepada dan seperti sholat apa namanya, ada kalanya dengan idhofat tuh, seperti usolli sholatul Idul Fitri, nah kasih itu atopnya. Ini contoh nang sah, ya kan? Dan seperti usolli khusufal qamari, artinya ku perbuat sembahyang gerhana bulan, itu sah bila kaita.
ya kan, atopnya itulah, hati-hati atopnya itulah. Jadi atopnya itu diatopakan ke nangsah di atas tah, ya kan. Dan seperti atau usolli kusufas syamsi, artinya ku perbuat sembahyang gerhana matahari. Nah itu aturannya ta'yinnya, artinya jelas kayak itu ya kah. Dan tiada memadai usolli khusufan, artinya ku perbuat sembahyang gerhana. Nah, itu kada jelas saja ku sembahyang gerhana kada sah itu. Kenapa? Kada jelas gerhana apa. Ada pun orang saja ku sembahyang gerhana bulan kah, saja aku sembahyang gerhana matahari kah, biar sunatnya tertinggal kada apa, ada apa sunatnya tertinggal kada apa. Dan seperti nah ini sah atopnya ke situ pulang ya. Dan seperti usolli sunnatul zuhril qabliyat, qabli ya tak lah, usolli sunnatul zuhri al qabliyat, artinya ku perbuat sembahyang zuhur, ku perbuat sembahyang sunat zuhur yang dahulu itu sunat kalau usolli sunnat zuhri ya kah al qabliyata ya kah, artinya ku perbuat sembahyang zuhur yang dahulu atau sunat zuhur yang dahulu ya kah. Atau usolli sunnat zuhri al ba'diyata, artinya ku perbuat sembahyang, berarti sunat juga tertinggal telah ya kan, ketinggal adalah ku perbuat sembahyang sunat zuhur yang dahulu ya kan, itu zuhur aja lah kita, karena di sini nah sambungannya ku perbuat sembahyang sunat zuhur yang kemudian bahasa kitanya saja ku sembahyang sunat zuhur, atau saja ku sembahyang sunat sebelum zuhur, atau saja ku sembahyang sunat setelah zuhur. Harus jelas kayak itu. Dan tiada memadai usolli sunnatul zuhri, kada sah, kada cukup apabila niatnya ku perbuat sembahyang sunat zuhur kayak itu aja. Saja ku sembahyang sunat zuhur itu kada sah. Saja ku sembahyang sunat zuhur itu kada sah. Kenapa? Kada jelas sunat zuhur nang mana, qabliyah ka ba'diyah. Nah itu kada sah. Kenapa? Karena ketiadaan ta'yin dengan qabliyah atau ba'diyah. Karena kada jelas itu sebelum kah sesudah kah. Sama ada ditakhirkan sunat yang dahulu daripada fardu kepada barang yang kemudian daripadanya. Sama ada menggawinya tuh guru didudiakan kah. Ya kah? Aturannya kan ini nih sembahyangnya qobliyah nih ya kan, karena kada sampat menginyaknya kayak ini dulu lah, ini perlu dipahami dulu lah, perlu dipahami. Boleh bagi kita ya kan, boleh bagi kita itu leliyai, misalkan kita nih anu apa namanya kada sawat bakobliyah, kada sawat nih orang komat dah datang kita nih langsung sembahyang wajib ya kan. Ini ingatkan ini bila orang tuh sudah komat dah ya kan, itu makruh karena kita sembahyang sunat. Orang sudah komat dah, nama anjak Allahu Akbar aja. Itu makruh, hukumnya kan dapat pahala sunat kan. Dan itu orang sudah komat dah. Parak bener sudah komat, datang-datang sama anjak ya Allahu Akbar aja. Niatannya hendak menggawi yang sunat padan itu tagawinan makruh. Ya kada ilmu. Nah ada ampun orang mesayang guru ajar pada sawat bakobliyah, ada ampun orang bila kita datang orang sudah komat ya kan, bila sudah tuntung sembahyang wajibnya kena ayo kodok qobliyah. Jadi sembahyang qobliyahnya di kodok boleh ya kan, boleh niatnya pemburu kodaan niatnya kayak apa niatnya kodokan. Jadi badiah dulu lah, dikerjakan badiahnya dulu kah? Badiahnya dulu kah? Qobliyah dulu kah? Hendak qobliyah kalau dulu badiah kada sarah aja. Tapi boleh kan? Apabila mengarasi orang sudah komat nancep takbir, ya kan? Anu fatihahnya 120. Mana juga nah, itu makruh kada tagawi sunat kada tagawi makruh gitu ya kan. Makruh. Gitu. Malah burai dalam kitab yang lain pulang itu jar kada kodoan itu. Kenapa jadi kodaan? Karena anu qobliyah itu ya kah, ketika kita kada tagawi setelah sembahyang
pardunya hanya tagawi itu masih waktunya ya kan, sudah masuk udah waktunya itu. Artinya masalah hendak kodoan kah, adaan kah, ada bapak ay, yang penting sembahyang sunatnya digawi, betul, ya kah, itu ya kah, itu telah, jangan kena ingat kan, jangan bancep kena ya kah, makruh kadang gawi sunat, kadang menggawi makruh gitu makruh. Nah habis jadi sembahyang yang ini gue didudiakannya kah? Jadi kan dinya qobliyah kada sampat ya lah, qobliyah kada sampat. Habis itu menggawi qobliyahnya ini imbah sembahyang fardu. Nang ini bila kada buat qobliyah atau ba'diyah maka kada sah. Kenapa? Karena kada tahu sembahyang apa ini qobliyah atau ba'diyah kan. Inya menggawi qobliyahnya imbah sembahyang wajib. Itu kada sah. Atau didahulukannya akan dia daripadanya, atau dasar berdahulu juanya menggawinya. Nah, kursa qobliyah juga berdahulu, tapi kada disambatnya qobliyah. Nah tetap apakah kada sah. Inilah mu'tamad Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Ini ujar Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan syarah Mukhtasar Bafadhol. Kada sah ya kan. Muwafaqah sepakat sesuai bagi Syekh Khatib Syarbini dan sama lawan pendapat Syekh Khatib Syarbini dan Syekh Ramli di dalam Mughni dan Nihayah ya, ada sah. Bersalahan, nah pulang nilai, nah ini kita mengaji bersalahan bagi Syekh Asnawi. Ujar Imam Asnawi, katanya tiada wajah bagi mensyaratkan qobliyah apabila didahulukannya mengerjakan sunat yang dahulu daripada fardu. Ujar Imam Asnawi, ulang dulu, apabila qobliyah dan menggawinya dasar sebelum sembahyang wajib, ya kan? Itu biar kada membuat qobliyah nyata ya sudah begitu sebelum wajib. Jadi boleh aja juga bilang ujar Imam Asnawi. Kan kayaknya tadi ini qobliyah ya lah, ini qobliyah. Qobliyah ini ujar Syekh Ibnu Hajar ya kah menggawi qobliyah nih. Menggawinya ini sebuluman fardu kah? Imbah fardu kah? Ya kan menggawinya pokoknya bila kada terbuat qobliyah kada sah. Nah itu. Yalah. Tapi ujar Imam Asnawi, bila sembahyang ini qobliyah dan digawi dasar sebelum sembahyang fardu, biar kada membuat qobliyah sahaja. Saja kau sembahyang sunat zuhur itu sahaja sudah. Kenapa? Berarti ini qobliyah ke ba'diyah aja. Menggawinya aja belum zuhur berarti qobliyah berarti. Jadi Imam Asnawi kalau bisa membuat qobliyah kan kada apa-apa. Nah, kayak itu tuh. Ya kan? Jadi modalnya ya bujur aja jual, bujur aja jual. Nang salah itu nang kadang gawi nang salah. Nah, tapi bila didahulukan, tapi bila menggawi qobliyahnya setelah sembahyang wajib, ya kan? Ujar Imam Asnawi gin wajib membuat qobliyah itu. Menggawinya imbah bang, itu. Apabila didahulukannya mengerjakannya katanya tiada wajah bagi mensyaratkan qobliyah apabila didahulukannya mengerjakan sunat yang dahulu daripada fardu. Dan seperti sunat zuhur, nah dan seperti sunat zuhur itu kan ada qobliyah ada ba'diyah, kayak itu juga Jumat. Nah itu tuh Turai, itu tuh tengah itu. Dan seperti sunat zuhur Jumat, kenapa itu sakatnya kayak ini? Dan seperti sunat zuhur, sunat Jumat kayak itu juga. Hendak nang sebelum Jumat atau imbah Jumat tuh membuat juga qobliyah lawan ba'diyah. Membuat juga. Dan sunat Isya. Jadi dan seperti sunat zuhur. Dan seperti sunat zuhur Jumat maksudnya, dan seperti sunat zuhur membuat qobliyah lawan ba'diyah sembahyang sunat Jumat kayak itu juga. Itu maksudnya adalah Jumat itu dan sunat Jumat ya kan. Nang kada tahunya ulun apa kata tinggal kan sunatnya atau kadang gitu nang kada tahunya. Panopari kada didasarkan tapi pahaman gitu tuh maksudnya sunat Jumat qobliyah lawan ba'diyahnya.
sunat juga wajib juga bertambah qobliyah lawan ba'diyah. Dan sunat isya sama, dan sunat maghrib maka terdapat tiada daripadanya mentakyinkan dia dengan qobliyah atau ba'diyah. Wajib bahasa kitanya berbuat qobliyah atau ba'diyah. Bersalahan dengan sunat asar, nah beda pulang lawan sembahyang sunat asar dan sunat subuh dan sembahyang sunat subuh, maka tiada berkehendak ia kepada meniatkan kada perlu pakai qobliyah ba'diyah, karena sunat asar itu yang ada cuman qobliyah, subuh cuman qobliyah ya kan, biar menggawinya tuh imbat ya kan guru. Subuh lah guru anu terlambat ku ya yo kayunya lagi bener ya kayu ladan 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 sama lagi ya kan, anyar bangun wudu ya kan suatu yang sunat turun ke langgar komat dah urang ya kan bolehlah kita sembahyang sunat subuhnya imbah basubuh gurai, boleh gurai, itu namanya mengkodok namanya. Nah karena itu menggawinya imbah sembahyang subuh ya kan, itu maka wajiblah berbuat qobliyah. Untuk statusnya kodokan wajib berbuat qobliyah, wajib berbuat qobliyah. Oh maka boleh jar, kada boleh jar sembahyang sunat imbah subuh, nang kada boleh itu sembahyang sunat wara, sunat mutlak. Bila sembahyang sunat mengkodo itu namanya ada waktu nang tertentu, ada apa-apa itu ya kan? Makanya nang kada ini melihat orang bungul badan itu aja habis sembahyang asar maka sembahyang sunat, ampun orang baik ilmu orang asar tadinya kada sawat qobliyah ya kan, nang salah itu nang kita nang menyalahkan orang nang salah ya kan. Allahu akbar ya kan. Nah itu telah malah bila sembahyang sunat subuh lawan sembahyang sunat asar biar kada bobot qobliyahnya nyata aja sudah bilangnya saja aku sembahyang sunat subuh pasti qobliyah. Itu pasti qobliyah, qobliyah aja ya kan itu ya kan. Nah sudah itu bila sembahyang sunatnya memiliki waktu atau memiliki sebab ya kan. Yang tarawih tadilah saja aku sembahyang sunat tarawih saja sudah. Adapun sembahyang sunat mutlak, nah ini bila sembahyang sunat wara, sembahyang sunat mutlak di sembahyang sunat wara, sembahyang hajat, sunat mutlak itu sembahyang hadiah, sembahyang sunat mutlak itu. Nah bila sembahyang sunat wara, maka wajib di dalam takbirnya satu jua, yaitu qasad memperbuat sembahyang. Nah nang wajib itu saja aku sembahyang ya. Saja aku sembahyang saja itu dah. Bila sembahyang sunatnya sunat mutlak, sembahyang hajat dah ya kan, saja aku sembahyang sunat hajat misalnya inyak ada saja aku sembahyang itu dia bolehnya saja. Kenapa? Karena sembahyang hajat itu sunat mutlak ya. Lawan perlu juga lah sembahyang sunat hajat itu, sembahyang sunat hajat tuh ya kan, itu kadang mesti habis maghrib terus ya kan, besaruan sembahyang hajat jar habis isya daur alam semesta ya kan, sembahyang hajat terus isya jar ya kan, kada apa-apa karena sembahyang sunat mutlak kan kada ada waktu lah, kada ada waktu ya kan. Asal jangan habis asar aja kalau habis subuh nah sembahyang sunat mutlak memang kada boleh ya kan. Nah, yang wajib itu sebutin aja. Kenapa tadi yang wajib qasad saja memperbuat sumbahnya, maka tiada wajib padanya meniatkan naqliyah, kada wajib berbuat sunat tuh kada wajib, dan tiada wajib ta'yin, kada wajib pulang nama sembahyangnya dibuat, kada wajib juga. Kenapa? Karena tiada ada ia berwaktu dan tiada bersebab. Karena itu kada ada waktunya dan kada ada sebabnya. Biang hajat itu kada ada waktu dan kada ada sebabnya ya kan. Dan diistisnakan dan dikecualikan daripada yang bersebab itu. Nah ini artinya kayak ini sembahyangnya ini padahal bersebab gurai. Aturannya bila bersebab kan wajib dua nih, wajib qasad lawan ta'yin, tapi ini kada dikecualikan, hanya wajib cuman qasad saja.
tiap-tiap sembahyang sunat yang masuk ia kepada yang lainnya. Nya ada sembahyang sunat, nang mana sembahyang sunat ini ya kan bila kawa aja digabung lawan sembahyang sunat yang lain. Bila sembahyang sunatnya tuh kawa digabung lawan sembahyang sunat yang lain, maka itu nang wajib cuman kosot aja juga. Contoh misalnya ada di sini. Dan dipadakan ia dengan dia, dan dicukupakan, dipadakan tuh dicukupakan ia dengan, cukup aja sudah, lawan yang lain tuh cukup aja sudah. Seperti sembahyang tahiyatul masjid. Nah, sembahyang tahiyatul masjid itu kan kayak inilah lah. Kan sembahyang tahiyatul masjid itu sembahyang yang dilakukan ketika orang masuk dalam masjid, gitu lah. Nah, kenapa jadi disunatkan sembahyang? Supaya menghormati masjid. Pokoknya ingatkanlah bila masuk masjid jangan duduk dulu lah, sembahyang dulu. Sembahyang itu sembahyang napa lah, asal sembahyang dulu. Orang sudah apa namanya? Orang sudah komat datang kita langsung kita kada sawat duduk langsung kita sembahyang wajib, cukup aja sudah. Asalkan kayak ini bila masuk masjid ingatkan jangan duduk dulu, mengkada sembahyang dulu. Berarti kan tahiyatul masjid itu kawat digabung lawan sembahyang yang lain. Datang kita ke masjid jadi kita nih kada duduk lagi nih, langsung aja sajaku sembahyang sunat duha, ya kan? Cukuplah sudah itu untuk tahiyatul masjid, cukup dah. Karena kan tujuan tahiyatul masjid supaya jangan duduk dulu mengkada sembahyang. Ini kan kada duduk juga dulu. Di bawahnya sampai sembahyangnya sembahyang duha. Nah, berarti sembahyang tahiyatul masjid itu kawat digabung lawan sembahyang duha. Nah, bila sembahyang nang kawat digabung kayang itu, ya kan? Kawat digabung kayang itu, maka kanan yang wajib cuman satu aja. Napa kosot saja ke sembahyang aja. Meskipun ini ada sebab. Ya kan? Aturannya kan ada sebab loh nih. Masuk masjid kan sebabnya. Ya kan? Tapi ini dianggap kosot saja kada apa-apa. Kenapa? Karena sembahyang itu kau digabung sembahyang lain, kawatnya. Dan sunat wudu atau sunat wudu sama ya kan, sembahyang sunat wudu, sembahyang sunat wudu itu kan ini. Bila kita tuntung wudu lah ingatkan bahwa sembahyang wudu tuh. Bila tuntung wudu bahwa sembahyang wudu tuh, bawa sembahyang wudu nang kita itu bawa sembahyang. Nah, misalkan pengjar langsung digawinya gasan sembahyang wajib atau sembahyang duha, cukup aja lah sudah sunat wudunya, cukup aja dah. Karena sunat wudu itu kan tujuannya bila wudu itu wudu tuh dipakai gasan sembahyang. Ya kan? Dipakai gasan sembahyang. Berarti kan kau digabung nih. Nah, maka bila kau digabung saja pun sembahyang cukup. Ada disambat sunat wudunya ada apa sunat wudu lah, sunat wudu bagus benar sunat itu bagus benar ya kan, bagus benar. Dalam kitab Risalah Muawanah guru ya Allah guru, dalam kitab Risalah Muawanah ya kan, itu ada orang nih datang pada tuan guru ya kan. Jadi bapaknya lawan tuan guru tadi, guru lajari pangulun ilmu kimia di situ ya lah, kimia. Arwah guru ya kan mendabitakan kimia itu ilmu baulah amas. Emas hanya disuruh poguran sidin, pokoknya lah bila ikam tuntong bodoh sembahyang, bila tuntong bodoh sembahyang. Diamalkannya karena orang sembahyang sunat wudu ini doanya itu nang harap loh, Allahumma inni a'udzubika min dzikid dunya wa dzikil akhirah. Ya Allah ulun minta lawan pian, ya Allah ulun berlindung lawan pian jangan sampai ulun ini tapi jal hidup di dunia dan tapi jal hidup di akhirat. Bila orang mengamalkan sunat wudu itu insyaallah tak ketemu tapi jal hidupnya ada aja namanya ya kan, untung terus. Dan sunat ihram ya kan, ketika tuntang makaikan ihram kan sembahyang lah. Nah, dan sunat tawaf dan istikharah, sembahyang sunat istikharah ya kan. Itu kan sembahyang sunat istikharah itu kan sembahyang sunat waral ya guru ya kan, sembahyang sunat mutlak tuh ya kan, istikharah ya kan, istikharah bagus ya guru bagus benar jar guru dulu ya kan, bagus benar sembahyang istikharah itu. Apalagi orang-orang tuh nang orang itu dasar jadi rujukan. Orang itu bila orang itu tampak orang musyawarah lawan inya, tampak orang minta pendapat lawan inya, itu menyakawa orang kayak itu tamnya amalannya sembahyang istikharah.
manggawinya apa pagi ya kan? Sebelum sembahyang duha ya kan? Pagi nggawinya. Nah, di dalam kitab apa Hidayatus Salik itu kan pagi sebelum sembahyang duha istikharah dulu ya kan? Istikharah sembahyang sunat istikharah itu bagus diamalkan, apalagi guys orang-orang nang dasar jadi rujukan gue bagus banget itu. Kenapa? Karena bila orang tuh guru ketujuh mengamalkan sembahyang istikharah, inya di hatinya tuh karena dijulungi Tuhan khatar rabbani namanya. Geretek hatinya tuh dijulungi Tuhan. Iya nang bila orang bertakun duk jar di hati ini nyambat anu jar. Anu guru ulun guru nah hendak anu kayak apa guru ulun ini apa nah anu bini ulun ini bini aja apa nah haid anu bagus saja kalau ulun ini bila kawin pulang jadi jar gurunya kenagin dulu kenapa guru ya kalau pindah kada tahan nikam kalahinya ya kan atau aku lo tapi bagus ngurai istikharah nya dijulungi Tuhan gue hatar robbani kena gitu hatar robbani. Jadi amalannya dia sembahyang istikharah ya lah dan pulang si orangnya nih ya kak anu jangan rancak mengarang putih kosok sudah kosok itu bila hendak anu tunaikan sampai guru ada orang di antara riaunya tuh bila sidin telah anu hendak muka rokok jar kawarung tulak kawarung tuh muka rokok ada lagi geretekan anu kenapa ada apa lagi bulik tuh dulu itu orang melatih kotor tuh di antara riau kotornya itu adik kita adalah sampai ke warung muka rokok apa lagi ya jar mie intalu anu di antara latihan orang tuh gitu guys jadi melatih khotor nih jadi khotor nih bukan pandernya duk tupang panderannya makanya bila ada tuh orang-orang nang kayak itu bagus musyawarah lawan orang tuh ya kan bagus banget jadi orang itu nang timbul duk di hatinya tuh khotor rabbani ya kan? Amalannya dari istikharah ya nang terkadang suruhan orang tuh guru kada sesuai lawan utak nih kada sesuai lawan akal ini kada cucuk ya kan tapi itu disuruh belum ingat benar dulu tanggal terakhir Ramadan isuk bulan puasa terakhir Ramadan isuk hari raya ketika sore ini menerima fitrah lah sore ini kan menerima fitrah jadi ulunnya dikiau lah oleh arwah kiau sidin jadi jar sidin kadusah turun ke langgar ikan dulu sedangkan dilanggar kan ulun anu modenya mengawani ya kan kan mulai asar itu biasanya ini kada bisa turun ke langgar ikan gitu kan kada cucuk lawan akal tapi karena perintah sekalinya dasar ada rahasianya nah itu bila khatar rabbani itu bagus caranya ya tadi istikharah adik kita nih gak ada ya lah ya kan kita nih kecuali ada hajat atau ada bimbang hanya itu gini ya kan itu gini kan puncang sekali ada sesuai lawan kehendak puncang juga nawar ya kan ada cucu modelnya atap mengarasi nih modelnya kayak apa kehendak kita ya kan makanya kan anu istikharah itu bila bimbang apabila sudah barat sebelah itu dah bismillah sudah ya kan? Maka yaitu dihubungkan ia dengan sembahyang sunat mutlak. Nah bila sembahyang nang tahiyatul masjid, sembahyang sunat wudu, sunat ihram, sunat tawaf istikharah itu dianggap sunat mutlak. Jadi niatnya saja aku sembahyang cukup jadah saja aku sembahyang karena Allah Ta'ala sudah dah cukup dah saja aku sembahyang hadiah guru aja itu sembahyang sunat mutlak ya kan kayak apa guru niatnya saja aku sembahyang cukup aja dah saja aku sembahyang cukup aja dah ya. Tapi sembahyang hadiah jangan saja aku sembahyang sunat hadiah kada sah kayaknya kan karena kada ada sembahyang sunat hadiah atau ada yang ada tuh saja aku sembahyang sunat jadi atau saja aku sembahyang sudah aja maka yaitu dihubungkannya dengan sunat maka tiada wajib dalam takbirnya hanya qasad memperbuat sembahyang jua dan tiada wajib ta'yin
kada wajib ta'yin. Dan jika ada ia bersebab sekali, aturannya bersebab lah, tahiyatul masjid kan bersebab masuk masjid. Sunat wudu kan sebabnya setelah wudu bersebab aturannya nih. Aturannya bila bersebab dua. Aku sembahyang, nama sembahyangnya apa? Sunat wudu aturannya nih. Ini kada karena ini tuh inya kawat digabung nang lain, maka cukup aja aku sembahyang. Bersebab sekalipun, tetapi dengan nisbah bagi menggugurkan tuntutan jua. Nah ini ya kah, misalkan jarnya lah sahajaku sembahyang jarnya, ya kah? Ini gugur pang tuntutan kesunatannya gugur pang. Atau misalkan kayaknya ya kah, ini nih tuntung bodo ya kah, aturannya kan sunat wudu, tapi digawinya sembahyang duha, ya kah? Itu kada dituntut lagi bangnya sunat wudu sudah, ya kan? Karena sunat wudu kalau digabung lawan duha sudah. Adapun dengan nisbah bagi menghasilkan pahala, tapi dapat pahala sunat wudu lah inya, nah kada karena tagawi, ya kan? Maka terdapat tiada padanya daripada ta'in. Nah bila hendak dapat pahala jadi dibuati urai, ya kan? Sahajaku sembahyang sunat wudu dan duha, saja ku sembahyang duha dan tahiyatul masjid, nah dapat pahala. Tapi jangan nyanyi sembahyang tahiyatul masjid aja pak, atau sembahyang duha aja hari Jumat lah datang masuk ke masjid langsung saja ku sembahyang duha 2 rakaat ke Allah Ta'ala, disuruh lagi lah tahiyatul masjid kada, tapi dapatlah pahala tahiyatul masjid kada dapat, kada digawinya. Ya kan? Tapi ini dituntutlah menggawi tahiyatul masjid kada, karena cukup aja sudah lawan sembahyang duha tadi. Ini masuk masjid langsung sembahyang. Bapang bila hendak dapat napa? 2 saja ku sembahyang duha dan tahiyatul masjid. Boleh gitu. Nah besar aja tuh nak digabung 3 lawan wudu ya. Saya gugur pahalanya bisa aja Allah Ta'ala. Tadi boleh aja digabung. Oh, niatnya kayak itu kalau kita nikah berpintaran niat niatul mukmin khairun min amalihi. Niat orang beriman tuh lebih baik daripada amalnya. Kita ini berpintaran berniat dapat ketiganya dapat kita. Inilah mu'tamad Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan Syarah Mukhtasar Bafadhal. Bersalahan bagi Syekh Ramli di dalam Nihaya. Ujar Imam Ramli ya kan biar dinyatakannya bila kada digawinya itu kada pahala. Dan hasil kata Syekh Thaibi di dalam Hasyiyah bahwasanya tiada hasil pahala dengan semata-mata ta'yin, hanya terdapat tiada sertanya daripada niat imtisal bagi suruh syari. Nah ujar Syekh Thaibi pulang di dalam Hasyiyah, ujar Sidin itu harus ada dasar niat hendak menggawinya. Kadang hanya sekadar ta'yin aja kada. Kalau tadi kan asal terbuat ta'yin aja lah nih, niat menggawinya dasar kolder juga nih, ya kan? Digabungnya aja nih. Nah itu jasidnya kada dapat. Bila hendak dapat dasar intisalnya ada, niat hendak menggawinya ada. Dan disunatkan pada sembahyang sunat itu meniatkan nafliyah supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan dia. Nah sunat namun tetap sunat bang ditambahi sunat karena Allah Ta'alanya. Nah karena khilaf supaya kita ini jangan tagawi khilaf karena ada ulama yang memandangkan wajib. Ya kan? Dan tiada wajib atas yang sumbah yang adaan, dan tiada wajib atas yang sumbah yang adaan itu nani meniatkan adaan. Bila sumbah yangnya tunai, sumbah yang adaan nih kada wajib dibuat adaan, kada wajib. Dan demikian lagi tiada wajib atas yang sumbah yang kodoan itu meniatkan kodoan. Bila kodoan pulang kada wajib juga dibuat kodoan. Saja ku sembahyang ragu-ragu nih bangun subuh jam 6:20 ini habiskah subuh belum kah, ini kodoan kah adaan kah, masih kodoan kah adaan kah. Jadi jadinya saja ku sembahyang subuh kodoan padahal masih adaan, ada apa-apa